Hoy he venido a Sidrería Adareira. Está situado en la calle Leganitos a escasos metros de la Plaza de España de Madrid. Es el típico sitio donde con cada consumición te ponen una tapa. Primera rondita y nos ponen estas alitas con chorizo. El camarero nos dijo que los chopitos acababan de salir y nos insistió mucho en que había que probarlos, así que los pedimos, echamos un chorrito de limón y para adentro, estaban cojonudos. Con la segunda nos pusieron este pincho de tortilla de patatas de verdad, no ese huevo crudo con patatas que se ve por ahí. Con la tercera unas aceitunitas y estas patatas alioli. Y con la cuarta y la última nos pusieron esta tapa de bacon. Si te gusta mi contenido dale like y sígueme, ¡hasta luego!